I made up my mind to run for president late in the day. Okay, I was toying around the idea. Sometimes I would say I would, on other times I say I wouldn't. I prevaricated. I changed my mind on several occasions. But my mind is now firmed up and I am in the race. I am now officially, by announcement, a candidate, an independent candidate for president. It is our responsibility to develop our country. And if all of us, the very educated and the very enlightened, would run away, well, we would leave the country to other people to develop. And they may not be up to the task. And that is what has happened to us in this country. And from that day onwards, I said to myself, I would do whatever I can to make my contribution to save this country. Politicianolu, fo kuma baa, kuma baa, kuma baa. Politico, fo kuma baa, n ko kuma baa, kuma baa. Before election, kuma baa. After election, kuma faa. M baadiŋolu, ST Brikama Boyo ko, politikoo fo kuma baa, kuma baa, kuma baa. A ko before election kuma baa, after election kuma faa. Bari moo jamaalu ye a je ko, Essa Mbye Faal, miŋ ye a loŋ ko ate le ye komisonoo ɲaatonkayaa, Truth, Reconciliation and Reparation Commission, miŋ ye a loŋ ko a loota nuŋ Gambia bankoo kaŋ ka kisikisiroolu ke. Gambia la president kotoo, i ka a fo miŋ ye ko Yahya Abdul Aziz James Junkung Jammeh Babili Mansa, a la mansakundaa a ye a taamandi ɲaameŋ ka bo 1994 ka taa fo 2016. Essa Mbye Faal ate le fintita, a ye kuma baalu fo, bari moo jamaalu ye a je ko Essa Mbye Faal de, ate la ɲiŋ maŋ ke kuma baa kenseŋolu ti, bari kumoolu le miŋ ye a loŋ ko a si ke noo. Essa Mbye Faal ate le diyaamuta ka kankulaaroo ke Gambia bee teema ka a yitandi ko a ye hamoo soto de puru ka ke Gambia la presidentoo ti. Niŋ ali lafita n na ali duŋ ɲiŋ kibaaroo kono, ŋa a dinkandi ali ye, ŋa kunkuŋolu niŋ kankaŋolu bondi ali ye ɲoo to. Ali tenteŋ ka bula n nooma Active TV. The locations, the design, the materials used, all the way down to the latest details, are few of many things that we focused on when we envisioned the airport residency. As proud innovators of community estates, the airport residency in Old Yundum, a project by Swami India International, offers unique gated community with three and four bedroom villas and duplexes. Just 5 minutes away from the Banjul International Airport, luxury, convenience, and accessibility are some of the reasons you should consider this great housing opportunity. With a clubhouse, a playground, access roads, and parking facilities available for your dream home or a valuable investment, you will find all you need at Airport Residency here in Old Yundum. Are you a resident of France or its surrounding countries and still wondering how to send your packages to the Gambia? Or your properties got lost or have delay anytime you send them? French Touch is here to solve your problem. French Touch sends all kinds of goods except what cannot be fit in container. They don't only stop at sending, but they also sell goods like fridge, mattresses, good quality carpets, furniture, and many more. I naata bulloo jooraŋo la karoo la, wo fanaŋ kendemaa be jee. Simentoo be jee, a daadiimaa niŋ a kendemaa. Ɲinnu maŋ daŋ ali wo dammaŋ fanaŋ na de. I ka motoo kii, aniŋ ka a waafi niŋ daadiimaa fanaŋ na. Ɲiŋ tuma wo tuma i ye sandiroo ke ɲinnu ma, i ka a waafi i ma ko nopal. I maŋ i batandi duni sika la, i ye dookuulaalu soto minnu ye a loŋ ko i sobeyaata baake. I faŋolu le ka i la bakaasoo samba fo i la laa buŋo kono. French Touch fele sabatiriŋ ali ye kitii silabaa le kaŋ, Gunjur Brikama Highway. I se i kacaa ɲooyandi noo niŋ ɲiŋ nombalu la, ali ka miŋ je screen. Hello, wonderful viewers, wonderful subscribers. This is Active TV again for another fast and a quick update. M baadiŋolu, m be ali bee kontoŋ na, m be ali bee jiyaa la, m be ali bee bisimila la koteke. Active TV, puru ka naa kibaaroo bondi ali la naŋ koteke miŋ ye a loŋ ko a ka bo Gambia bankoo kaŋ, anduŋ a be dendiŋ TRRC la lead counsel le la, i ka a fo miŋ ye ko Essa Mbye Faal. Let's call a spade a spade. Essa Faal says least educated have never developed a country. M baadiŋolu, Essa Mbye Faal ate le diyaamuta biriŋ a be kankulaaroo ke kaŋ ko a ye hamoo soto puru ka ke Gambia bankoo la ɲaatonkoo ti. Ate le diyaamuta a ko, niŋ n ɲaa ye peeloo je, ŋa a fo a ye peeloo. Essa Mbye Faal ko, m bee sonta ɲiŋ na le ko, moolu miŋ ye a loŋ ko i maŋ fahaamuroo soto, i maŋ karaŋ, i buka bankoo samba noo. What is stopping us is the failure of leadership and the focus on petty politics based on what is your surname or which part of the country were you born. We are fixated on foolish parochial values that keep us firmly rooted in the grasp and the clutches of mediocres, and they rule us, and we cannot do anything about it. For us, politics and leadership has for the longest time been the reserve for those who are not very successful in our society. And let's call a spade a spade. Let us not maslaha the truth. That those days should be over. That is one of the reasons why we are lagging behind. Let's end the maslaha of the truth. Let's call a spade a spade. I don't know a country in the world which has been developed by the least educated in that society. Do you know of any? Why do we think that if we choose leaders who do not have the requisite, well, I should not say the requisite qualification because our constitution says O level. I wonder why we should bring the bar so low. Well, perhaps because the previous occupants of those offices did not have any better qualifications. According to Essa Mbye Faal, politics and leadership has for the longest time been the reserve for those who are not very successful in our society. And let's call a spade a spade. Let us not maslaha the truth. Those days should be over. That is one of the reasons why we are lagging behind. Let's end the maslaha of the truth. M baadiŋolu, Essa Mbye Faal a ye a yitandi ko, politikoo de aniŋ ɲaatonkayaa de kuu loŋ miŋ ye a loŋ ko moolu miŋ ye a loŋ ko i maŋ fahaamu ntelu la society kono, moolu miŋ ye a loŋ ko i maŋ fahaamu n na bankoo kaŋ, moolu le miŋ ye a loŋ ko wolu le ka ɲiŋ kuwolu de i ka i ɲaatonkayaa. Essa Mbye Faal ko, tooɲaa maŋ ɲaŋ na ka miniŋ miniŋ, tooɲaa kesoo wo le ɲanta ka fo. A ko ɲiŋ ne mu kuu ti miŋ ye a loŋ ko a be Gambia bankoo tardendi kaŋ kooma kendeke, kendeke, kendeke. Essa Mbye Faal ko, ka tooɲaa maslaha Gambia bankoo kaŋ, wo le ɲanta ka baŋ. Essa Faal ye a yitandi ko, Gambia be temboo miŋ to saayiŋ saayiŋ teŋ de, ate ye a je le ko suuloo bi jee puru ka Gambia bondi bataa kono. A ko politikoo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko, hani ate faŋo la buŋ kono nuŋ a buka kacaa jee. A ko bari, m bee ye wo ɲaa kaasoo miŋ ke nuŋ, wo le ye a tinna Gambia jolonta dinkoo kono. A ko saayiŋ wo le banta. Essa Mbye Faal ko, ate faŋo be wuli la le, a be a tewo siti la puru a ye a daa bula Gambia la karte fayoo kono, a ye Gambia bondi bataa kono. I made up my mind to run for president late in the day. Okay, I was toying around the idea. Sometimes I would say I would, on other times I say I wouldn't. I prevaricated. I changed my mind on several occasions. But my mind is now firmed up and I am in the race. I am now officially by announcement a candidate, an independent candidate for president. Essa Mbye Faal says, let's call a spade a spade. Essa Faal says, least educated have never developed a country. A ko ŋa a fo peeloo ye peeloo, n kana peeloo je ŋa a fo a ye somboo, n kana peeloo je ŋa a fo a ye daboo, n kana peeloo je ŋa a fo a ye ko tiya sooraŋ masiŋo. Essa Faal ko, moolu miŋ ye a loŋ ko i maŋ fahaamuroo soto anduŋ i la karaŋo maŋ jamfa, wolu nene maŋ bankoo samba noo. Ali comment, ali ye a fo n ye ali muŋ ne miira Essa Faal la ɲiŋ kuwo to. N be duwaa la, ŋa n ɲaatiliŋ karte fawo la fo n se duŋ a kono kayira kono, ŋa finta a kono kayira kono. N be duwaa la, karte fawo ye ke Gambia bankoo kaŋ, president ye sii Gambia bankoo kaŋ miŋ ye a loŋ ko a se Gambia bondi noo level doo to, ka a samba level doo to, a se Gambianoolu bondi noo bataa kono, a keta moo morondiŋ ti. This is all I have for you today. This is Active TV Update.